Шумбрат уледе, эрзят! Эфирсэнть "Ванды" каналонть программазо "Минек ёжоэлемек Эрзя Мастор" васенце нолдавкс. Зярдо минек ули мелемек улемс раськекс, эрямс эсь масторсо, нама, миненек эрявить эсь раськень чарстявкстнэ: коцт, инетешкс, ине моро. Коцтось минек ули, те валонть эрзятне содасызь, минек ули натой коцтонь чиськак, сон тешкстави медьковонь вейксэце чистэнть, ожоковонь васенце чистэнть Эстэнь Масторсо эрзянь промксось кемекстызе койлувонть Эрзя раськень инетешкстэнть инемородонть. Инетешксэкс промксось кемекстызе Иненармунень артовксонть, эрзянь мифологиянь Инешкентеев чачонть, ашо локсей, кона ливти менельга, чипаень тешкс марто копорьсэнзэ, те весе путозь эрзя раськень коцтонть тюссо ал лангс. Иненармунесь чартявксты перьпельксэнть виензэ, веденть, моданть, коштонть, менеленть, конататне топодсть эрзятненень Инешкепазонть пельде. Раськекоцтонть тюссо алось невти аволь ансяк перьпельксэнь шкинемань аллегориянть, теде башка, сон невти эрзя раськень сюлмавксонть эсь тиринь модатнень марто, конатнесэ сон чачсь, теевсь раськекс, касы седе тов. Инеморонь кочкамсто ульнесть пек ламо пелькстамот-кортамот. Эрявсь кочкамс моро, кона содавикс эрзятненень, конань морыть эрзятне, кона терди эрзятнень вейсэндямос. Кавто чинь перть пелькстасть эрзятне. Теде мейле кемекстызь инеморокс кезэрень шкань эрзянь моронть "Вирев молян". Вирев молян, чувто керян, чувто керян, сока теян, сока теян, сока теян, пакся сокан, пакся сокан, кансьть мон видян, кансьть мон видян, кансьть мон видян, коцтке кодан, коцтке кодан, панар викшнян, панар викшнян, панар викшнян, кужов лисян, кужов лисян, эрзят тердян, садо эрзят, садо эрзят, садо ялгат, вейсэнь моро моратано. Вейсэнь моро, вейсэнь моро моратано, вейсэ эрзят мазыйтяно. Вейсэ эрзят, вейсэ эрзят мазыйтяно, вейсэ эрзят виевтяно. Ней минек эрзянь раськенть улить эсь раськень чартявкстнэ, коцт, инетешкс, инеморо. Вадря, улиндеряй эрьва эрзянь кудосонть эрзянь коцт инетешкс марто, гайгевель эрьва эрзянь кудосонть эрзянь инеморомок.